Estamos listos para iniciar el reto Ofertel, donde los chicos van a tener una rutina de ejercicios, pero en este reto va a comenzar uno de ellos y después van a unir los tiempos. Así que veamos cuál de estos chicos tiene la mejor resistencia. Culminamos el reto de Ofertel y estoy con Luis y Rosnelly, el equipo verde, que demostraron una gran condición física. Luis, ¿cuál fue la estrategia para hacer estos ejercicios en la menor cantidad de tiempo? Bueno, tratar de hacerlo lo más rápido posible, ya que teníamos que estar en todas las máquinas de Ofertel y pues meterle candela a esto, rapidito. Igual a mi compañera lo hizo rápido y gracias a Dios lo logramos. Bueno, lo lograron. Rosnelly, ¿cuál fue la máquina que te dio más trabajo? Uy, todas dan bastante trabajo, pero yo creo que la que me dio un poco más de trabajo es el Up Coaster, porque sí, trabaja todo, pero sí, lo hicimos muy bien. ¿Pero son máquinas que recomendás? Sí, súper recomendadas, para los que quieren tener buenas figuras, súper recomendadas. Bueno, ya lo vieron, ellos son Luis y Rosnelly, el equipo verde, y nos vamos al siguiente reto.